Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi sholli wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Pertama-tama kali marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia-Nya maka kita masih lagi hidup di dalam lingkungan iman Islam dan ihsan. Dan marilah kita bersama-sama mengucapkan istighfar. Kita bertaubat kepada Allah Taala atas apa juga kesalahan kita di masa lalu, sama ada kesalahan yang nyata ataupun tidak. Baik. Pada kali ini saya ingin membicarakan serba sedikit secara ringkas dalam masa beberapa minit tentang jalan ataupun kaedah untuk mengenal Allah, ya, ataupun manhaj ma'rifatullah, ya. Kerana makrifah itu maksudnya mengenal. Jadi maknanya mengenal ma'rifatullah itu iaitu kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Dari manakah kita dapat jalan untuk mengenal Allah? Tidak lain tidak bukan melalui apa yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu sendiri tentang dirinya, ya, seperti yang disebutkannya di dalam kitab suci Al-Quran. Ya, Al-Quran adalah firman Allah Taala yang lafzi, ya, yang berasal daripada kalam nafsi zatiahnya, seperti yang pernah saya sebutkan di dalam video yang lalu, ya. Maka tidak lain jalan untuk mengenal Allah wajib melalui apa yang Allah Ta'ala sendiri katakan tentang dirinya, ya. Kita tidak boleh memandai-mandai ataupun mereka cipta, ya, jalan ataupun kaedah kita sendiri dengan membelakangkan Al-Quran, ya, dengan membelakangkan firman Allah Subhanahu Wa Taala, ya, dan dengan membelakangkan apa yang Allah Ta'ala berkatakan tentang dirinya. Baik. Saya tidak mahu menyebutkan ataupun membicarakan tentang sejarah bagaimana ilmu tauhid itu muncul, ya. Kerana kita tahu secara umumnya ilmu tauhid ini adalah ilmu yang digali dari Al-Quran oleh Imam Abu Asy'ari, ya, dan Abu Mansur Al-Maturidi, ya. Maka itulah ilmu yang kita belajar sekarang, iaitu ilmu tauhid ataupun ilmu sifat 20 ataupun ilmu aqaidul iman, ya. Kembali kepada apa yang saya katakan tadi, ya, kita wajib mengenal Allah Ta'ala itu melalui apa yang diperkatakan oleh Allah Ta'ala itu sendiri. Baik, kita buka Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 164, ya. Ya, saya bacakan maksud dia, ya. Sesungguhnya pada kejadian semua langit dan bumi dan perubahan malam dan siang dan kapal yang berlayar di lautan membawa barang-barang yang bermanfaat bagi manusia. Ya, ini terjemah dia. Dan apa yang diturunkan oleh Allah dari langit pada air, maka dihidupkannya dengan air itu bumi sesudah matinya, seraya disebarkannya padanya dari tiap-tiap jenis binatang, ya. Dan peredaran angin dan awan yang diperintah antara langit dan bumi adalah semua itu adalah tanda-tanda bagi kaum yang berfikir. Ya. Maknanya dengan ringkas kita katakan bahawa mengenal Allah Ta'ala itu wajib di atas jalan akal, ya. Kerana di hujung ayat ini dikatakan itu semua tanda bagi kaum yang berakal, ya. Dengan arti kata yang lain, ya, kejadian langit dan bumi, ya, peredaran malam dan siang yang teratur, yang tersusun, tidak berlanggar, tidak kacau balau, ya. Dan juga kapal-kapal yang berlayar di lautan, membawa semuanya barang yang bermanfaat bagi manusia, ya. Dan juga diturunkan hujan, ya, daripada langit, dihidupkan tumbuh-tumbuhan dan manusia dan hewan dengan air hujan, ya. Kemudian disebarkan berbagai-bagai jenis haiwan, ya, untuk kemanfaatan manusia, ya. Dan juga peredaran angin, ya,
cakrawala, di antara langit dan bumi, ya. Semua itu tanda-tanda bagi kaum yang berakal. Jadi dengan sendirinya bahawa alam ini adalah tanda-tanda untuk kita mengenal Allah, mengenal kekuasaan Allah. Ya. Baik. Dan lagi kalau kita tengok pada surah Az-Zariyah, ya, ayat 22, ayat 21, ya. Dikatakan, dan di dalam diri kamu sendiri apakah kamu tidak pandang. Ya. Maknanya Allah Ta'ala suruh kita melihat pada diri kita ini. Kejadian kita ini daripada mana? Daripada setis mani. Kemudian dijadikan sekumpul darah, sekumpulan daging. Kemudian kita dilahirkan hidup ke dunia, ya, bekerja, beramal dan sebagainya. Kemudian kita dimatikan oleh Allah SWT, masuk dalam kubur. Ya. Kemudian menanti hari kebangkitan. Ya. Di sini adalah tanda-tanda bagi kita untuk mengenal Allah. Inilah jalan yang Allah Ta'ala tentukan pada kita untuk mengenal dia. Ya. Maknanya kita melihat langit dan bumi, kejadian langit bumi, dan melihat pada kejadian diri kita. Sebagai tanda untuk kita mengenal Allah. Baik. Itu asasnya. Baik. Ya. Kita lanjutkan lagi tentang, dan pada diri kamu sendiri apakah kamu tidak pandang. Apakah fungsi ayat ini untuk kita mengenal Allah? Baik. Pertama sekali kita hendaklah mengetahui tentang ilmu tauhid, ataupun ilmu sifat 20 yang menyatakan sifat-sifat Allah, bermula daripada wujud, ya, qidam, baqa, seterusnya hinggalah kaunuhu mutakaliman. Ya, 20 sifat ini adalah sifat Allah yang Allah Ta'ala nyatakan sendiri di dalam Quran. Ya, Allah firmankan dan nyatakan di dalam Quran. Ya. Kita dalam mempelajari dulu sifat 20 ini. Ya. Melalui tuk guru muktabar, dan melalui kitab-kitab muktabar. Seperti kalau di negara kita, seperti Aqidatul Najin, Risalah Tauhid, Syarah Usul Taqi', Muta' al-Badrin, Miftahul Jannah dan sebagainya. Kita belajar dulu dengan mendalam, dengan sebenar-benarnya, ya, apakah Allah Ta'ala seperti yang dinyatakan di dalam kitab tersebut, ya, seperti yang dihuraikan oleh Imam Abu Hasan Asy'ari, ya. Maknanya asal kitab itu daripada huraian Imam Abu Hasan Asy'ari. Jadi inilah akidah kita, iaitu akidah Ahlussunnah wal Jamaah, ya. Maka kita belajar dulu sifat Allah Ta'ala melalui kitab tersebut, melalui talaki dengan tuk guru, ya. Kemudian kita pandang pada diri kita ini, ya, sifat-sifat kita ini, untuk apa? Untuk kita membuka minda, ya, untuk kita lebih memahami apakah maksud sifat-sifat Allah Ta'ala yang kita pelajari melalui kitab-kitab tersebut, melalui ajaran-ajaran tok guru, ya. Maknanya kita jadikan diri kita ini sebagai tempat untuk memahami dengan lebih jelas, ya. Maksudnya begini, ya. Kita faham Allah Ta'ala itu, kita belajar Allah Ta'ala itu wujud. Apa tandanya? Wujud kita. Kita belajar Allah Ta'ala itu berkuasa. Apa tandanya? Kita ni ada kuat. Kita belajar Allah Ta'ala itu maha melihat. Apa tandanya? Kita pun melihat. Ini tanda-tandanya. Jadi maknanya kita ini sebagai tanda sifat Allah Ta'ala. Sifat kita adalah tanda bagi kita mengetahui akan sifat Allah Ta'ala. Ya, tetapi ada batasnya. Iaitu batasnya apa? Batasnya sifat laisa kamitsli syai'un. Ini bersalahan Allah Ta'ala dengan segala sesuatu yang baharu. Ya. Dengan arti kata yang lain, kita dan alam sekeliling ini adalah tanda-tanda bagi kita memahami akan Allah Ta'ala itu, bagi kita mengetahui akan kekuasaan Allah,
ya, akan kita mengetahui akan perbuatan Allah. Bahkan kita memahami akan zat Allah Taala, ya, yang laisa kamitsli syai'un. Ya. Jadi apa pula kaitannya dengan satu ungkapan yang dikatakan barang siapa mengenal dirinya maka ia kenal akan Tuhannya, ya. Apa maksudnya? Maksudnya seperti saya katakan tadi, ya, kita kenal diri kita ini wujud yang baru, maka kita kenal Tuhan kita wujud yang qadim. Ya, qadim, yang kidam, qadim. Kita kenal diri kita ini yang fana, kita kenal akan Tuhan kita yang baqa. Kita kenal diri kita ni yang lemah, kita kenal Tuhan kita yang maha gagah. Kita kenal diri kita ni yang baru, kita kenal Tuhan kita itu yang qadim, yang kekal. Kita kenal diri kita ni dicipta, maka kita kenal Tuhan kita itu yang mencipta. Mana inilah yang dimaksudkan kenal diri, bukan kenal Tuhan. Kita kenal sifat-sifat diri kita ni yang serba kekurangan, kita mengetahui akan sifat Allah Taala itu yang serba kesempurnaan, yang maha sempurna. Ya. Jadi itulah maksudnya, barang siapa mengenal dirinya maka mengenal ia akan Tuhannya. Ya. Baik. Apakah apabila kita mengetahui asal diri kita daripada alam roh sehingga kita lahir ke dunia, kita telah mengenal Allah? Apakah kita telah mengenal asal kita ini dari Nur Muhammad, kemudian menjadi roh, kemudian ditiupkan ke dalam rahim ibu, maka kita kenal Allah Ta'ala? Seperti yang diviralkan bahawa siapa yang kenal Nur Muhammad, kenal hakikat Muhammadiyah, maka kenal akan Tuhannya. Kenal akan Muhammad, kenal akan Tuhannya. Apakah benar? Tidak. Kerana kisah-kisah tentang kejadian diri kita daripada Nur Muhammad ataupun roh ataupun daripada alam wahidiyah kemudian ke alam wahdah, kemudian ke alam wahidiyah, kita telah mengenal Allah? Tidak sekali-kali. Kerana itu hanyalah sejarah lampau. Maknanya sejarah kita daripada tiada kepada ada. Ya, sebagaimana yang kita tahu dalam ilmu mengenal diri. Mana itu kita mengenal sejarah diri kita sahaja. Kita tidak mengenal Allah. Kerana kita nak mengenal Allah pada masa ini, masa sekarang ini. Masa alam nyata ini, kita kenal Allah Ta'ala tu siapa. Kita kenal Allah Ta'ala tu hakikatnya apa. Maka kita belajar dulu sifat 20 atau ilmu tauhid. Kemudian kita kias bandingkan untuk lebih faham akan diri kita. Memang Allah Ta'ala itu tidak ada bandingan, tidak ada setara. Tetapi kita ini hanya untuk mendekatkan faham, membuka minda kita supaya kita lebih faham akan makrifah, akan makrifatullah. Jadi maknanya kita belajar dulu ilmu tauhid, kemudian baru kita bandingkan dengan kejadian alam, dan diri kita sebagai tanda untuk lebih faham. Ya. Adalah salah jika kita bermula daripada alam atau dari diri kita. Kita ambil diri kita, kemudian kita kiaskan kepada Allah Ta'ala. Ini jalan yang tidak benar, tidak betul lah. Seperti contohnya kita ambil contohnya buah. Contohnya buah kobis contohnya. Lepas tu kita koyakkan buahnya tu, kita cari ibarat kita nak mencari zat Allah Ta'ala, kita kopak kobis tu, tak jumpa kobis. Lepas tu kita pun buat rumusan bahawa zat Allah Ta'ala tu tidak ada. Yang ada hanyalah sifat, iaitu kelopak kobis. Maka kelopak kobis inilah membentuk zat. Kemudian kita kata begitulah Allah Ta'ala. Ini salah. Jalan ini jalan yang salah. Kerana jalan ini ibarat kata jalan yang tidak menepati kaedah. Ya. Kita tidak boleh mengambil contoh alam ini atau diri kita
kemudian kita katakan begitulah hakikatnya Allah Ta'ala. Tidak boleh. Ya. Kita mesti mengikut yang sebenarnya, iaitu bermula kita ambil ilmu dari Quran, ya, tentang Allah Ta'ala sebagaimana yang telah dijabarkan oleh imam-imam muhakkikin seperti Imam Abu Asy'ari. Kemudian barulah kita contohkan pada diri kita untuk membuka faham, untuk mendekatkan akal kita kepada kefahaman. Jadi jaga-jagalah kita jangan salah jalan, jangan salah kaedah untuk kita memahami Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jangan kita kata kita ambil contoh-contoh alam, kemudian kita nisbahkan begitulah Allah Ta'ala. Artinya kita memahami Allah Ta'ala melalui alam, melalui buah, melalui kobis, melalui diri kita. Tidak. Ya, kita mesti bermula daripada firman dia, lepas tu baru kita ambil contoh kepada diri kita untuk membuka faham. Jadi inilah yang dimasukkan mengenal Allah Ta'ala, ya, ma'rifatullah. Kerana tersebut dalam kitab-kitab tauhid itu awwaluddin ma'rifatullah. Bermula awal-awal agama itu mengenal Allah, iaitu kita memahami akan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan inilah dimaksudkan barang siapa mengenal dirinya maka mengenal akan Tuhannya. Ya, maknanya kenal diri kita yang lemah, maka kenal Tuhan kita yang gagah. Kenal diri kita yang fana, kenal Tuhan kita yang baqa. Bahkan kalimah ini boleh kita pusing balik. Ya, pusing balik. Barang siapa mengenal Tuhannya, maka kenal akan dirinya. Sama juga. Barang siapa kenal dirinya, kenal dia akan Tuhannya. Ya. Kerana kita kenal diri kita yang dicipta, maka kita kenal Tuhan kita yang mencipta. Maka apabila kita kenal Tuhan kita yang mencipta, maka kenal diri kita yang dicipta. Ya. Jadi kita hati-hati dalam kita menjalani kaedah mengenal Allah Ta'ala, ya, kerana tanpa kita mempelajari ilmu sifat 20 atau ilmu tauhid, kita tidak akan kenal dengan Allah Ta'ala. Jika hanya kita mengetahui sejarah kita yang lampau, daripada asal Nur Muhammad dan sebagainya, daripada alam wahdah, kemudian wahidiyah, ya, kemudian terjadilah ruh kita, kemudian terjadilah alam diri kita di alam yang hadis semata-mata, maka kita tidak akan kenal Allah Ta'ala. Ya? Jadi maknanya kenal Allah Ta'ala itu pada masa ini, bukan kita cerita sejarah lampau. Ya? Itu sejarah lampau. Ya? Kita hendaklah mengenal Allah Ta'ala pada masa ini, pada masa kita telah wujud sekarang ini. Inilah, ya, kita hendaklah fahami dengan sebaik-baiknya, ya, jalan ini, supaya kita tidak tersalah jalan. Apabila kita tersalah jalan, maka kita akan sesat. Ya. Na'udzubillahi min zalik. Okey, sekianlah dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.